Bagaimana guys, masteran burung kenarinya tadi? Mantap kan? Si wajah merah itu guys, sangat luar biasa sekali guys. Materinya lengkap guys, cocok untuk materi lomba guys, dan cocok untuk juga untuk masteran burung kenari Anda guys.
Nah, disinilah tempatnya atau gudangnya masteran burung kenari, guys. Kalau Anda baru menemukan channel ini, guys, wah, tepat sekali. Cocok sekali, guys. Disinilah tempatnya. Manuk Kenari Channel, guys. Oke, saya rasa cukup sekian dulu untuk video kali ini. Kita sambung di video selanjutnya. Sekian, terima kasih. Matur nuwun.